Check nyo rig nyo ah. Oh, wala daw siya party. Kunin na natin. Record check. Record check. Aray mo. Ang ina, Huwag mo ka man. naririnig yung ano. Ah, kumagaman. Depende kay Kel kung gusto niya nang gamitin yung ataol. Gago. Tara, pasok boy. Nice slot base. Pasok, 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 pasok. Galaw agad tayo base. Compress, compress agad boy. Ako compress party. Ako mag-MH. Tara, MH slot base. MH slot. Tara, 3, 2, tara, papasi tayo. Ah, macro. Macro boy. Galaw agad base. Tara, sabungan boy. Ba tayo pati H. Ayun oh. Wag na, wag na, wag na. Ito, 7. Itable na yata to boy. Itable na yata to base. Itable na to, itable na to, itable na to. O tara, baba na boy. Baba na, pati H na base. Macro. Macro. Dito, compress dito ah. Compress dito sa macro ko base ah. Compress, MH ah. Pitik second MH boy. Tara, pati H tayo. 3 to, tara pa to. Patore. Diretso tore boy. Sa tore. Linisin nyo lang yan base ah. Harap sa likod ah. Linis lang. Macro boy. Macro. Saan yun? Sa likod. MH lahat ha. Tara, 3 to. Tara, tulak niyo boy. Tulak niyo pala MP. Langin nakat. Wala. Macro base. Balik dito boy. Balik dito. Resin niyo patay. Pasok nga green yung mga nakat base. Wala ka bukod yun. Tara, 3 to. Tara, harap doon na. Macro. Harap sa lata base. Ready, 1 up. 2 up. Okay, tulak niyo boy. Tulak. Pasok green patay ha. Nakabukod pa pala si Madam Nida. Solo FS nga pala ako dito. Wait lang, pasok green patay boy. Wait lang, patay ako eh. Pasok green. Kaya, Green wala. tang. Ang dami nyo ng buong party naman kayo kay nakabukod po yung ina nyo. Yung ina nyo, patangahan kayo dyan ha. Compress party boy, tara. 3 to, tara, akit pasi boy. MH dot base. Akit pasi boy, ito, ready. 1 up. 2 up. 3 up. Sige, tulak nyo boy, tulak nyo. Gago, ubos na base. Tulak nyo sa taas boy, tulak nyo sa taas. Sa taas. Okay, tulak nyo boy, tulak nyo pa. Tangin, wala nyo lang yung nagpapa-MMR boy. Tangin, nakasama lahat eh. At tara, base muna tayo boy. Base. Drop na kayo dito ah. MH tayo base. MH, tara papasi ha. 3 to, tara papasi boy. Macro, dito, pa 30. Ito, linis pa 30 boy oh. Linis pa 30 base, pa 30. Linisin nyo boy, linisin nyo. Linisin nyo lang, compress lang ha. Compress lang muna base. Compress lang. Okay, patayin nyo muna lahat boy. Ah, 7 yata eh, dyan lang kayo ah. Dyan lang kayo. Tara, 3 to, tara pa Torre boy. Si Torre sa kalsada base. Kalsada. Ito, nakayo na to lahat oh. Tulak nyo boy. Okay, tulak lang. Okay, base, seal kita. Okay, Maki, ubusin mo. Okay, ubusin mo. Ubusin mo. Oh, pabalik boy, sabungan pa. Sabungan. Linisin niya. Pasok green pa tayo. Boy, tara baba tayo dito. Base. Baba dito. Baba kayo dito, base. Okay, dito lang. Press. MH lahat, tara papasi ulit tayo. 3 to, tara, ket boy. Angat. Macro. Ito, kalsada lang, base. Sa kalsada, oh. Inong makit pa even, base. O, yan. Huwag niyo abulin, ha. Ito, sa gasolina, no. Harap sa paburat, boy. Sa burat. Ubusin niyo muna, boy. Okay, linis. Sarap even, ha. Tingin kayo sa even, base, ha. Sa taas yata yung, ano. Pero iso nga ako, tinamaan ako, ligaw na sipa, boy. Ayun na, oh. Bumaba ka kayo, oh. Sa kayos. Ako, nalikuran na kayo, boy. Okay, palag nyo na lang, boy. Palag nyo dyan. Palag nyo dyan, base. Palag nyo pa. Okay, palag pa kayo dyan. Ubus pa. Tara, pasok nga tayo, green, boy. Pasok nga green, mga namatay, base. Pasok green. Baba nga kayo dito, boy, yung mga nabuhay dyan. Kaya pa? Ah, wala na, boy. Dito lang tayo, hintayin natin sila. Pasok kayo green, ha. Green. Sa green.
Pa sila dun. Ano pa kayo? O, MS nga dito boy. Tara, tara. Akit tayo papasibis. Akyat. Gago, wala nagsasalita sa kanila boy. Ito sa alsada lang boy oh. Sa alsada, ito kayo. So, ready? 1 up. 2 up. 3 up. Pababa pa Eben ha. Galing Eben. Tapalan nyo pa base. Tapal pa boy. Tapal pa. Sige, palag pa boy. Palag pa. Okay, laban na lang boy dyan base. Base na tayo lahat. Base. Eh, sabay-sabay tayo. Okay, revive. Tara, pasok green. Green. Tayo din sa green base. Sa green. Sa green. Okay, compress party. Okay, base lahat base. Tara, 3, 2, tara, angat. Preso kita. Para hindi ka na mababa. Angat, patore, papasi. Linis na lang yan boy. Ito pa mga burat to. Papasi tore oh. Okay, linisin nyo boy. Linis agad. Okay, linis agad base. Okay, linis. Dito ka sa bato boy. Makro nga base, rest nyo patay. Rest nyo patay. Compress na dito boy, nasa 7 yung ano. Okay, Nimrod. Rest nyo patay ah. Nasa 7 Nimrod ah, ready ah. Ready, macro boy. Macro, ayan na, bumaba na, ready, 1 up. Batoy nyo base, 2 up. 3 up. 4 up. Batoy nyo boy, batoy nyo. Ayaw nyo kasi base. Sa likod kayo ng tore. Okay, base tayo lahat. Ay, hindi ka na-repeat. Compress. Gagi, solo episode ako eh. Sige lang. Saka na ba? Compress party, boy. MS lahat. Tara, papasi tayo. 3, 2, 1, tara, pasi, boy. Okay, yun o. Patayin nyo naman na yan. Ready lang. Dito sa baba lang, boy. Baba lang, ready lang, base. Nasa taas yung kalaban, base. Okay, baba lang. Okay, baba lang. Dito, base, lapit kayo konti, boy, para mabato nyo yun sa likod, oh. Ready, 1 up. 2 up. Ang ina mo. Talikuran tayo. Takbo. Base tayo. Base. Ang nipos natin. Okay, base lang boy. Base lang muna. Hindi na sabay-sabay eh. Hindi na tayo nagkakaintindihan eh. Wait lang, ano. Pasok nga kay Green boy. Pasok nga muna kay Green boy para di kayo mamatay dyan. Ba? Pasok kay Green. Dati dito sa port. Green. Pasok kay Green boy. Pasok kay Green. MH lahat ha. Angat tayo ha. 3. Macro tayo ha. 3. Tara macro. Angat. 30 nga boy. Sa 30 ito. Patayin nyo muna yan. Tara 3 to. Tara tulak tayo boy. Pa Eben. Nag-clashing dun boy. 7. Clashing yan base. Wala. Baba. Okay na muna. Wala na. Macro lang. 30 lang base. 30 lang muna. So, pinapanatan nila. MS lang. Harap nga. Huwag na yan boy. Tara baba tayo base. Batage tayo. Macro. Okay, macro boy. Batage tayo base. Wala. Okay, linisin nyo lang yan boy. Patayin nyo lang. Compress kagad dito base. Gago, manipis tayo boy. Tangina mo, dahil party nakabukod base. Compress boy, MS tsaka. MS lahat boy, tara panok tayo macro. Okay nang ina kasi ito eh, bobo nyo. Okay ina nyo. King ina, nagko-command din si Kel sa kabila, nakakatamad ang puta. Panok tayo boy, dito bypass base. Walking in on tape, buong party nagpapa-MMR, gago. Macro boy, compress ka dito. Compress dito base. Tara, tulak tayo no ka. Tara, trito. Tara, tulak nyo nga. Tulak nyo to. Linisin nyo lang to boy. Ano, wala na yung kalaban boy. Tara, macro base. Compress dito muna.
Compress mo na dito, boy. Tara boy, macro, baba tayo at rito, tara baba. Tara boy, macro boy. Kapasi tayo, best, 30. Saan yun? Macro boy. Okay, diretso na yan ha. Diretso niya na boy, diretso na, diretso. Diretso niya na boy, ayun, kaliwa, sa burat. Sa burat boy, sa burat. Oh, gina mo, sakit ba ng mga in-type ng tumatagos? Okay, pa-base kayo boy, bungad lang, namatay ako eh. Okay, linis niya lang dyan, bes. Okay, salubungan, boy. Macro, boy. Macro. Okay, salubungan lang, bes. Emis nga, madam. PG. Ay. PG. MH. Okay, boy. Palagay niyo muna. Linis niyo muna, bes. Ayun o, galing bypass boy, Nimrod, ready, 1 up, 2 up, 3 up, sige boy, palag nyo, ubusin nyo, okay, ubus pa, ino mo, BA ko nga yan, ayun, naka-BA na yung si Cherry ah, okay, ubusin nyo boy, ubusin nyo boy, oh, dito ulit base, macro, dito lang boy, dito lang, titirahin kayo dyan base, dito kayo, okay, gapa kayo dito base. O, harap lang sa base ayun, no? Yung lalapit lang boy, kainin nyo muna yan. Okay, yung lalapit lang muna. Okay, compress party boy. MH lahat, tara pa sa, event tayo macro boy, tara papasi tayo base. Macro, papasi. Sa event lang yan ha. Ayun, patayin nyo na muna yan base. Diyan lang kayo sa baba lang, linis nyo muna. Linis lang, oh, wala boy. Sasabuhan base, sasabuhan. Macro boy. Macro, baba base. Baba, pati it's live base. Macro, compress lang dito boy. Compress lang. Tara, MS lata. MS, tara, 3, 2, tara macro, tulak dito boy. Wala na base, inuubos na ng isang party nila boy. Tara, palawis dito tayo base. Macro boy, ikot lang tayo base. Nag-ikotan na boy. Macro nga, compress ka dito boy. Compress mo na lahat dito base. Power kick, light speed kayo boy. Akat tayo, 3, 2, tara, angat, panok. Angat. Wala din po, king ina. Baba. Si Tonto, nagtotore rin. Compress ka dito boy, remix tayo base. MH lahat, tara, 3, 2, tara macro. Ang ina mo. Macro boy. Okay, shoot tayo takes. Pati ito, kaliwa. Tulak nyo boy, tulak nyo. Okay, tulak nyo boy, tulak nyo. Okay, palag lang, pasok green pa tayo ah. Nimrod pa, sa likod. Sige, palag nyo na lang dyan base. Palag nyo na lang, wala na papasok boy. Palag nyo na lang. Sabay-sabay tayo base. Sabay-sabay tayo. Tara, pasok lahat green boy. Tara, revive kayo boy, pasok lahat green base. Pasok green. Bilis. Abol tayo dun boy. Sa TH sila base. Compress party. MH lahat boy. Tara, 3, 2, 1. Tara, tulak nyo boy. Tulak nyo na may mga MH boy. Tulak. Tatakbo na yan base. Tulak nyo. Okay, tulak. Tulak nyo boy. Tulak nyo. Okay, tulak pa. Ubus pa yan boy. Linis nyo boy ha. Linis nyo boy. Okay, linis oh. Balik green base. Sa likod pa. May MP pa boy. May MP pa sa likod base. SD pa. Gago. Ubusin nyo na lang yan. Pasok green pa tayo. Okay, kaya ubusin yan boy. Okay, tulak nyo base. Tulak nyo hanggang lata boy. Hanggang lata. Tulak nyo. Okay, pasok green pa tayo lahat base. Pasok green. Ay gago. Asan si ano? Bustelon. Saan ka? Tali kita party. Wala ka na base. Compress mo na dito boy. Linis na yata. Compress dito. Compress sa green. Compress mo na ha. Papapasi tayo ha. MH lahat boy. Tara pasi tayo ha. 3, 2, tara pasi tayo bes.
Pasi. Akyat muna dito, boy. Akyat. Okay, dyan lang kayo ah. Ito, galing Eben ha. 3, 2, 1, tara tulak boy. Tulak. Katipunero lang yung base. Ubusin nyo, linisin nyo kagad. Linis kagad boy, linis kagad. Angat. Sino ba yung PD? Taka ba yung PD? Taka? Sino ba yung PD? Meron pa sa taas boy. Meron pa sa taas. Okay, Sabi nga, FS ko yun eh. Taka ka ba? Linis. O, baba na boy. Baba na. Sabungan boy. Sabungan. Ito pa mga burat to. Galing 30. Tulak. Tulak nyo boy. Tulak nyo. Linis. Sabungan base. Sabungan tutok lahat boy. Sabungan tutok gago. Linis pa. Ubus pa boy. Ubus pa. O, may konti na lang nasa 30. Tutok lahat sa 30 base. Yung bulag. Yung ano. Ubusin nyo. Pasok green lahat patay base. Pasok green. Green. Pasok green boy. Pasok green. Dito na lahat. Baba na yung mga ano, may mga natira pa ba sa taas? Okay, miss lahat boy. Tara 3 ito, tara angat pasibes. Angat. Wala na, ubos na. Wala na, dito lang tayo. Compress dito, hintayin natin sila. Ito mga burak, Adamil na may boy. image ka? Ito, 7, 6, 5, 4, 3, 2, pwede na yun ha, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, ubusin mo muna boy. Linis, compress party compress na boy. Compress pitik second image, pati H tayo, 3 ito, tara pati H tayo bes. Pati H, bitawan nyo na yun boy. Pati H. Eto, sa Toro, linisin yung pagkain no. Okay, linisin nyo muna bes, linisin nyo. Macro lang mo eh, macro. Macro ko bes, macro ko, compress muna dito boy. Compress pa, low SG tayo, 3 ito, tara low SG tayo boy. Low SG dito sa kaliwa base. Macro, wala pa yan, di pa itable yan base. Macro boy. Tong ina mo, nasa pasi na naman. Macro base. Yan yun. Macro, ikot tayo boy. Ito, galing 30, sa 30, angat 30. Compress ka dito boy, pakapal base. Ayun, sige, palagan nyo muna yan boy. Sige, macro. Compress lang dito base, compress muna dito, nasa pasi boy. MS lata, na 3 ito, tara pasi boy. Pasi, ayun, nasa lubong, ready, 1 up, 2 up, taka, angatin nyo, ubos yan boy. Angat, chaos pa, linis pa, pasok green pa tayo. Ubos pa to base, pasok green. Pasok green. Okay, ubos pa yun boy. Ubos pa yan, balik dito yung mga nabuhay base ha. Balik dito. Okay, compress party. MH lahat, wala akong MH ah. MH, wala akong MH, madamig da. Wait lang, wala akong MH. Wait lang. Macro lang base. Wala, mangat na sila boy. Tara, 3 ito, tara angat nyo na boy. Angatin nyo na. Nilinis na nila yung burat boy. Ano mo, nakakita ng pagkain eh. Dito lang boy. Sa pasitore lang kayo ah. Sa pasitore lang kayo base. Wala base, nasa baba. Sa baba boy. Macro boy, sabungan. Ito, nasa G2 lang. Ito, sa kalsada boy, sa kalsada. Abutan nyo? Yuko lang. Ayaw nyo eh. Okay, nakaiw na yan boy. Linis lang dyan boy ah. Compress dito boy, sa sabungan boy. Gago. Saan yun? Wala yun. Sa atin yun. Tangin, nakabukod pala yun. Macro lang boy. Saan namatay yung mga nakabukod na yun? Ayun, nalikod. Galing Eben boy. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ubusin nyo boy. Baba kayo green ha. Baba kayo pag green boy. Pag linis nyo na. Okay, sama nyo yung burat. Tangin naman daw yung pagkain base. Okay, sama nyo. Baba kayo green pagtapos dyan ha. Pag linis nyo boy, baba ng green. Pasok green pa tayo boy. Pasok green. Okay, pasok lang green boy. Pasok green. Baba kayo dito ha. Eto Nimrod, manipis lang to ha. 3, 2, 1, tara tulak nyo to dito bes. Tulak nyo. Asan na kayo? Asan na yung mga pinababa ko? Pasok green uy. Asan na yung iba? Sa TH ha, compress party boy. Tara 3 ito, tara MS boy. Tara 3 ito, tara tulak nyo boy. Tulak nyo, gago bus pa yun bis. Gago manipis lang boy. Linisin nyo. Pasok ulit green ha. Sa green. Linis boy. Aray ko. Tangina mo, late kayo. Pasok green. Ako nagtago kayo sa amin eh. Pinapababa ko kayo eh. Press dito. Pasok kayo lahat sa green boy. Pasok green.
Yan, pwede na yun, no? Lagi na pinapatay. Pasok rin, pasok rin, pasok rin. Dito lang, kalma lang muna. Kalma lang muna, boy. Pakapasi tayo, ah. Tapos 7 sila, 3 ito, tara pasi, bes. Pasi, macro, boy. Macro. Macro, ito, linisin nyo muna yung burot sa kalsada, oh. Linisin nyo muna yung burot sa kalsada, bes. Okay, ready lang dito sa baba, ah. Baba ng heaven, ah. Sa taas, tara 3 ito, tara pa heaven nga, boy. Angat. Klaseng sila, boy. Angat. Angat. Sige, linis pa, boy. Linis. Angat ka agad, boy. Linis na lang yan, oh. Angat agad. Takinom, hindi na reso siya. MP dyan boy ah. MP pa, boy. Tapal pa. Tapos balik kay base, ah. Gapang na kayo pa base. Baka buta pa kayo ng third wave dyan. Okay, gapang kayo pa base, boy. Gapang pa base. Base. Salubong tayo, base. Okay, salubungin yan, boy. Pagkain din yan. Okay, pa base. Tara, macro, boy. Macro, tara, gapang tayo dito, base. Nasa likod. Macro. Ang ina, nabutan pa kayo ng Nimrod. Tara, base na lang tayo, base tayo. Nabot na sila. Base tayo. Base. Pasok nga green, boy. Pasok nga lahat green, base. Pasok green. Para hindi ka matira dyan. Pasok green. Dali, solo FS, eh. Wait lang, Cobras Party. MH lahat, base. Pasi tayo, 3, 2, 1. Tara, pasi. Akyat. Angat. Patore yan, ha. Sa Torren. Ina mo na sa binag-clashing, boy. Ito. Gasolina, kaliwa, base. Linis na lang yan, ha. Linis nyo. Galing bypass, boy. Pabase natin, base. Tara, tulak yung paro. Tulak nyo. Okay, linis nyo. Linis pa. Palag pa, boy, ha. Linis pa dyan. Okay, ubos na lang yan, boy. Ubos na lang yan. Ina mo na, pulis tayo ng chaos. Base. Dito nga, boy. Bypass nga, base. Ito yung mga mga burat to. Inisin nyo yan, no. Puro tanga naman yan, eh. Makakaro dito, boy. Dito, base. Mga burot, kamukha ni Tupac. Makakaro, boy. Makakaro. Ito, pwede manap. Ina mo, hindi ko nakita, base. Okay, tayo lang. Revive lang. Okay, dyan lang kayo, ah. Dyan lang kayo, Dyan lang muna kayo. Wait lang, namatay ako, eh. Ayun na, ready sa Nimrod, boy. Base. Huwag nyo atrasan, boy. Ready, 1 up. Filteran nyo, base. Ba't pinapasok nyo, boy? Okay, filteran nyo lang, boy. Filteran nyo lang. Okay, filteran nyo lang, pre. Palag pa. Laban nyo. Ako, press party. Pasag tayo doon. Natrasan nyo lahat, eh. Ako, press party, boy. Press party. Pasok nga lahat, green, boy. Green. Titirahin kayo dyan, eh. Pasok green. Compress, MH lahat, ha. Tara, macro ko. 3, ito. Tara, galaw. Macro, ito. Macro. Low hydro. Tulala. Low hydro. Tulala dito, best. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Tulak nyo, par. Tulak nyo, pre. Tulak nyo. Aperay lahat, base. Aperay, draw. Aper na, boy. Yung mga namatay, base dito. Gapang dito, boy. Dito lang. Dito yung mga namatay, boy. Gapang dito, base. Okay, gapang dito, boy. Mga namatay, base. Okay, dito na lahat. Compress party. Papanok tayo, macro. Bakal dana, macro. 3, ito. Tara, galaw, base. Macro, boy. Macro. Macro, base. Macro, ito. Sanok. Pasok, boy. Pasok. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. Nakayo na yan, boy. Nakayo yan, boy. Di makakauna sa inyo yan, base. Pasok blue pa tayo. Ubusin yan, ha. Linis na lang yan, base. Linis na lang. Pasok blue pa tayo, base. Balik na kayo dito sa blue, boy. Balik na, base. Balik na. Okay, compress party, boy. Babs lang muna tayo. Set tayo. Compress.
Press lang ha. Kalma lang. Wala pa iba. Tara, MS lahat ha. MS lahat. 3, 2, tara macro boy. Yan boy, mga Macro ka borat dito boy ah. kaliwa boy. Okay, linis nyo muna. Linis nyo muna. Pagkain din yan. MMR yan base. MMR yan. MMR yan. Sayang MMR base. Reso si Pulumilda. Ito. Ang SU par. Macro na boy. Macro na. Resin nyo lang. Namatay. Yung mga namatay. Resin nyo lang. Resin nyo lang. Macro muna base. Dahil pa hindi gumagalaw boy. Wait lang. Kalma lang. Tara, papakyusi tayo. Tara, baba. Macro. Macro base. Macro QC boy. Compress ka muna dito sa bypass base. Compress muna dito boy. Compress muna dito base. Tara. 3 MS lahat ha. 3 ito tara baba. Baba kanan ha. Kanan boy, kanan macro. Macro base. Okay, macro lang boy. Patage tayo. Patage. Wala. Macro boy. Research. Dito macro base. Compress dito boy. Wala. Pwede ka second MS boy, papasi tayo. 3, ito, tara, angat boy, macro. Yan yun din boy. Huwag nyo nang tirahin yan base, di pa itabol yan. Macro boy. Angat. Diretso ha, diretso tore ha. Patore, wala. Wala din. Compress mo na dito base. Ang ina mo, hindi na alam sa nag-clashing. Compress mo na dito boy, papayamit siya ko base. Compress, tas sa baba. Tara, macro nga boy. Macro nga ito, galing sa bunga no. Macro, habol to. Ang ina mo, malilikod pa kayo. Wala, di abutan. Wala na, dito na lang boy. Dito na lang muna base. Patay ka dyan. Dito dyan boy. Pinasok mo Mark, palong-palo ka Mark. Macro boy, macro. Tara, rito na regalo boys. Bilis, nasa nok boy. Macro, nasa nok. Nasa nok yung mga tanga. Nasa nok, pakapal muna dito boy ha. Pakapal muna dito base. Pakapal muna. Aba natin. Tara, 3, 2, 1, tara, tulak sa taas boy. Tulak. Pasok sa loob ha. Pasok sa loob boy. Sadi, wala. Okay na mo na. Wala na boy. Bobo to si Kill eh. Nasa nok daw eh. Baba boy, baba. Dito nga boy. Ang ina mo, hanapan ha. Ito, macro, low hydro lang, walang angat ha. Sabay-sabay tayo pakapal ha. Pag angat kaliwa, 3, 2, tara, angat. Cut na yan boy, oh. Ready, 1 up. 2 up, 3 up. Tang ina mo, hindi nyo na-skillan boy. Tang ina mo, ubus pa tayo. Okay, base. Abot tayo dyan, base. Abot yan. Bypass daan ha. Tatakbo na yan. MS lahat, base. MS lahat. Tara, 3 ito. Tara, abulin nyo, boy. Abol. Ito, wala na mga MS, base, oh. Abulin nyo. Pa30, boy. Pa30. Abol, base. Ala, nagturuan na naman kayo. Ubus na naman tayo dyan, base. Nakat. Ay, nabol kayo ng burat. Tara, pasok nga green boy. Pasok green lahat, bes. Pasok green, sa green. Nabol pala kayo ng burat. Okay, sa green tayo. Ayan, plus party. MS lahat, bes. MS lahat, pa30. Tara, macro. 30 tingin boy. Una mo, nag-ikot na naman si Gago. Macro, ito, burat to. Sa grass lang. Sa grass lang. Okay, macro boy. Macro, nasa bato SG ha. Tara, harap, 3 to. Tara, tulak boy. Tulak nyo, kaliwa muna lahat. Kaliwa, tutok boy. Kaliwa, ready, 1 up. 2 up, 3 up, 4 up. Okay boy, tulak nyo par. Tulak nyo. Inanong na kayo boy. Sige, linis na lang. Palag na lang boy. Palag na lang boy. Pasok ng green patay base. Pasok green. Okay, pasok green. Sa green kayo boy. Sa green kayo. Pasok kayo agad base. Para hindi kayo mangarot. Ay, nasa sabungan lang yung Katipunero ah. Macro boy. MS lahat base. Dito tayo boy. Baba ng 30 base. Dito lang. Macro base. Macro, tara 3 ito, tara may macro. Kaliwa, tulog. Okay, linis niya boy. Harap pa sa likod sa kalsada, sa gasolina na. Ready, 1 up. Meron pa sa likod boy, sa likod.
Sa likod, linis pa boy. Linis pa. Ang dami pa dun. Dahil pa. Ano ba't ang dami naiiwan? Time. Babs muna kayo dito, bes. Babs muna kayo, boy. Tutulak natin yan, ha. Okay, babs tayo dito, boy. Paportal tayo, ha. Emis nga lahat. Pasok green, boy. Pasok green. 8. 7. Macro, boy. 6. 5. Angat pa 30, boy. 5. Wala na, boy. Nagtago. Ito, pababa ng ano. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Sasabungan pa, boy. Sabungan pa. Tangina, wala kayong FSU, eh. Ba't naglalakad kayo? Okay, linis pa dyan, boy. Linis pa dyan, oh. Balik kayo green base. Balik kayo green. Green. Aray ko. Balik green, boy. Balik green, boy. Okay. Pasok green pa tayo, base. Okay, ready lang dito, boy. Ayun, oh. Ayun na, galing stage, ah. MS slot, base. MS slot, boy. MS lang, boy. Macro. Harap lang sa SG, boy. 3, 2, tara, tulak, boy. Tulak nyo. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. Sige, tulak nyo, par. Tulak nyo. Sige, palagpa. Kuha pa kayo, kills pa. Boost pa yan, boy. Kills pa, boy. Ubus pa yan, boy, oh. Puro FS na lang. Okay, linis na lang, base. Pasok green pa tayo, ah. Pasok na kagad green, boy. Pasok na green. Tago kayo sa amin, base. Pasok green. Tago kayo sa amin, boy. Tago kayo sa amin. Skill palabas. Okay, tago kayo sa amin. Linis pa. Tago kayo sa amin, boy. Tago kayo. Chaos pa. 3, 2, tara, tulak nyo na, boy. Hitabol na yung mga pumasok, base. Hitabol na. Linisin nyo. Linis. Gagong line. Okay, kumres parte. Oh. Balik na dito, base. Balik na. Pasok green pa tayo, boy. Balik na. Balik na. Pasok green. Green. Wait lang, ah. Check tayo. Pasi, ah. MH nga lahat, base. MH lahat. Tara, 3. Pasi, ah. Pasi, 3. Ito, tara, angat, boy. Angat. Pasi, boy. 7. 6. Dikitan nyo na yan, boy. Hindi ko nabilangan yan, boy. Dikitan nyo lang yan. Hanapin ko kalaban, base. Diyan lang kayo. Wala. Nasa likod kalaban, boy. Ready lang. Ito burat, ha. Nakabul ako yung burat. Tulak nyo, base. Tulak nyo. Tangina mo, inaabol ako ng mga kamukha ni Tupac. Okay na. Okay, linis nyo, boy. Linisin nyo kamukha ni Tupac. Okay, linis. Tangina mo yung kuha. May skill pa, likod pa. Galing 30, boy. Ito, ready, 1 up. 2 up, nasa torre na, base. 3 up, gate. Ubos yan, par. Sabi ko sa inyo. Ubos yan. Okay, linisin mo. Linisin nyo. Meron pa ba yung sa likod? Pabalik nga, boy. Tira pabalik. Pabalik. Sa kalsada na lang, ha. Sa kalsada na lang lahat tutok, ha. Karereso lang yan, oh. Base tayo. Base tayo. Okay, back muna dito sa base. Tayo. Yun, oh. Sungkitin yung mga tanga, oh. Okay, hindi makakalis yan, boy. Base na. Revive na yung mga namatay, base. Boy. Tara, pasok tayo green. Green. Sa green tayo lahat, base. Sa green. Sa green, kakatin tayo yan, eh. Press party, base. MH lahat, boy. Macro. 3. Tara, angat, boy. Angat. Ito, nasa sabungan lang, boy, oh. Yung mugi, itabol, ah. Ito, diretso sa kalsada, oh. Okay, linis niyo yan, boys. Ayun, oh. Nakat ka, no. Balik sabungan, boy. Sabungan, boy. Itabol to. Bobong Bartil ka, Bart. Kawawa ka naman, eh. To, boy, linis lang. Dito lang, base. Dito lang muna, boy. Dito lang muna. Wait lang. Ito, galing. Ito, nasa 30. Harap 30. Tara, 3 doon. Tara, tulak nyo, boy. Tulak nyo. Hanggang grass, ha. Tulak nyo hanggang sa grass, base. Okay, wala pa yung kalaban, boy. Wala pa isa. Okay, linis lang. Reso lang patay, ha. Compress lang muna, base. 30 ka tayo, boy. Dito ka sa 30, base. Sa 30. Dito lang muna, boy. I-MH ako. I-MH lahat, base. Baba tayo. Tara, 3 to. Tara, baba tayo. Ito. Huwag nyo nabulin yan, base. Papabol lang yan. Pamit tayo, boy. Pamit tayo. Hala, chaos. Para SD. Okay, diretso, base. Tara, patage nga, boy.
Bilis ka man tumakbo nun. Harap likod boy. Tingnan sa likod. Makro lang. Makro lang. Okay nang ina. Kala ko naman napakarami. Takbuhan nyo lang din kasi para di kayo abutan. Pilit nyo inaabol eh. Makro lang boy. Makro lang. Tangina sa pasin na naman. Nakampress dito. Tignan mo. Tanginin nahatak ka ng paganyan-ganyan. Kaya ka naiiwan sa wave eh. Bobo mo talaga eh. MS nga lahat boy. Papasi tayo. Trito. Tara pasi base. Ang paluki Mart to. Makro boy. Luka boy ah. Makro ito klaseng oh. 30 sa 30. Tulak boy. Tulak. Linis na lang to par. Linis na lang to. Linis. Sige, ubusin mo base. Ubusin mo. May bulag pa sa likod oh. Nasa taas to. Oh, baba na green. Pasok green patay base. Pasok green patay boy. Pasok green. Pasok green. Nagulig ako. Pasok green. MS lahat boy. Tara 3, 2, tara yun oh. Nasarap oh. Tulak nyo nga yan. Pagkain din yan base. Pagkain din yan par. Okay, tulak nyo. Tulak nyo. Low hydro lahat base ah. Ready lang dito boy. Compress lang dito. Dito lang. Tayo natin iba. Walang image base. Ako ang press boy. Akit tayo pasi ah. Tara 3, 2, tara. Angat. Diretso. Ito. Kaliwa. Pagangat base. Kaliwa pagangat boy. Ito. Tulak nyo. Ready. 1 up. Linis na lang yan ha. 2 up. 3 up. 4 up. Linis na lang yan par. Linis na lang. Linis. Aga pa nga dito yung mga namatay base. Ito pa. Burat pa. Burat pa sa butong. Ina mo. Ali pagkain boy. Ali foods par. O compress pa. Gago may mga natira pa sa likod par. Sa likod. Kayos base. Sa kayos. Tulak nyo lang. Kaya compress party boy. Compress dito base. Compress dito. Okay, gapang pa dito boy. Gapang pa. MS lahat base. MS pa 30 tayo. Wala ka MS, madami lang ako na. Tara macro, 3 tara macro. Macro, puto. Ano mo, dahil lumiko boy. Macro base. Wait lang, check ko lang heaven. Diyan lang kayo, tingin kayo sa likod niya. Diyan lang kayo boy. Ito mga burat. Harap likod. Sige, tulak nyo burat. Tulak nyo burat boy. Sige, tulak nyo. Ano mo, galing sa space. Oh, macro, 30 na kagad pag-ubos ah. 30 na agad pag-ubos niyan boy. 30 na. 30 na par. 30 na. Saan kaya yun? Okay, dito lang boy. Likod. Ready, 1 up. Ang ina mo. Wala na tayo din boy. Okay, palag pa. Sige, laban pa boy, base. Gago, ubos pa nga oh. Okay, laban pa boy. Pasok green pa tayo. Pasok green. Green. Pasok green. Okay, palag pa sila dun oh. Okay, pasok green boy. Okay, pasok pa base. Pasok pa. Okay, dito lang. Kapal pa tayo. MS lahat ha. Tara 3, tara macro. Okay, angat. Pasok sen. Dito nga macro nga. Ayan, linisin nyo muna yan. Harap kagad 30 pag ubos ha. Sige, tulak nyo hanggang Nimrod boy. Tulak nyo muna hanggang Nimrod base. Hanggang Nimrod. Tulak nyo, meron pa sa 30. Okay, tulak nyo, linis nyo yan boy. Linis pa, kasi panero pa nasa baba. Okay, linis pa. Okay, palag pa boy ha. Pasok green pa tayo base. Pasok green kagad boy. Green kagad. Abot pa tayo dun. Green agad. Green. MH lahat ha. MH kagad lahat base. MH 3, 2, 1. Angat. Papasi boy. Angat. Sige, gapang lang party ko base. Okay, angat. Linis. Hanggang Torre base. Linisin nyo. Linis. Macro boy. Macro dito sa bato boy. Sarap likod. Burat sa kalsada. Ready, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Sige, linis pa. Balik green boy. Balik green. Green. Balik. Pasok green pa tayo. Base. Pasok green. Dali, pasok green boy. Pasok green. Wala, may naiiwan pa dun. Tangina, nagigil kasi kayo. Iwan pa yung isa kasama namin. Okay, dito lang boy. Ready lang boy.
Compress party. Compress. MH lahat, boy. Tara, pass tayo. Ito, laway drop. Ready lang ha, walang tutulak ha. Walang tutulak, filter lang, base. Walang tutulak, boy. Sige, sundutin nyo. 3, 2, tara, tulak na, base. Tulak na. Basag na yun, boy. Basag na. Gago, natulak pa kayo, par. Okay, palag pa, boy. Palag pa. Pasok green patay, ha. Pasok green patay, base. Pasok green. Okay, pasok green, boy. Bilangin sa rin niya, base. Nabot ako eh. Konti na lang yan, ha. Oh, MH lahat, boy. Tara, sali kayo dyan. Sali kayo. Ubusin nyo. Reso patay, ha. Reso lang patay, ha. Dito lang sa baba, base. Sa baba lang. Nasa 7 yata yung yung Nimrod. Ay, hindi mare-reso, boy. Pasok na lang, base. Pasok na lang. Makakaroon lang, base. Empty lang yun, eh. Isang party lang yun, eh. Pasi tayo, boy. Tara, 3. Akit tayo, pasi, ha. Akit tayo, pasi. 3 to. Tara, angat, boy. Angat, makakaro, boy. Makakaro, base. Makakaro ko. Empty, oh. Okay, dyan lang kayo, base, sa baba. Boy. Okay, compress nga sa gitna, boy. Compress sa gitna. Angatin natin to, boy. Compress dito, macro, base. Angatin natin to. Tara, 3, 2, 1. Tara, angat. Angatin nyo, boy. Angatin nyo. Pagkain lang yan, base. Angatin nyo. Angat, linis ka agad, ha. Dito lang, ha. Reso patay, base. Reso patay. Okay, compress party, boy. Compress lang. Wala mo nang bababa, base. Ready lang kayo. MS lahat. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba. Babay nyo. Ayun sa part. Ay, mga tango. Pasugod. Niwan na kayo ng commander nyo. Macro, boy. Pasabungan, base. Sabungan. Macro nga. Kanan, tang. Saan na naman kinakain itong mga burat? Wala. 30 na, base. 30 na. Sa baba, boy. Nasa mid. Compress. Pakapal tayo dito, boy. Pakapal. Pamid tayo. 3, 2, tara, baba. Baba, boy. Pagbaba kanan, base. Ito yung I-12. Ito. Abulin nyo to po. Kaya ganito, nagpapa-MMR to, eh. Di ba? Papa-MMR to, eh. Abulin nyo to. Okay, patayin mo. Bago na, sa likod Patayin na, boy. nyo. Harap likod. kami. Ito mo, hindi nyo inaabol. Nabutan kayo dyan. Kung nakita. Okay, palag lang, base. Palag lang. Palag pa. Okay, palag pa dyan, boy. Aray ko. Hindi ko nakita yun. Okay, base lang, boy. Babs muna kayo dyan sa base. Babs muna kayo sa base, boy. Wait lang. Okay, babs lang. MS lahat, base. Tulak nyo dun, ha. Tulak nyo. Palaway draw, boy. Tulak nyo. Nag-clashing dun, base. Tulak nyo. Okay, tulak. Okay, linis lang yan, boy. Aliwa, pagbaba. Okay, linis lang dyan, base. Linis lang. Pasok rin patay, boy. Pasok rin, base. Pasok rin. Pasok rin yung mga namatay. Saan yung Selman? Sarap po yun dyan, ha. Okay, dito lang, base. Dito lang. Takin na, nalilito na ako, base. MS boy, kanan tayo. 3 to, tara, kanan tayo, base. Kanan, ito, laway draw. Tulak nito. Kain. Okay, tulak nyo. Takin na mo, pinain sila ng mga pagkain natin, base. Okay, tulak nyo, boy. Linis lang. Balik na dito, base. Balik na. Balik na. Galing 30. Nimrod, galing 30. Tapal pa, base. Tapal pa. Okay, palag pa, boy. Palag pa. Ang kalat natin, par. Kaliwat kanan kayo. Saan kayo nagsusuot? Tulak nyo, boy. O, busin nyo na lang, boy. Okay, busin nyo. Balik kayo green, base. Balik kayo green. Ang ina mo, tupakan dyan ka ba? Ina ako, par. Okay, balik kayo green, base. Balik kayo green. Balik kayo green, boy. 5 minutes na lang pala. Okay, compress lang, base. Compress lang, MS lahat, boy. Kaliwa tayo, 3 ito, tara, kaliwa tayo. Ito, low MP. Tulak, ready, 1 up. 2 up. 3 up. Okay, ina mo, nakliban pa ako. Ayun, nareso ko. Okay, balik green, pasok green pa tayo, base. Balik green. Balik green, par, balik green. Okay, green lang, boy.
Okay, green lang boy. Ready lang par. Kalma lang. 5 minutes na lang to. 5 minutes lang boy. Ay gago, nakat ko pa yung image ko. Image lahat boy. Kaliwa nga tayo base. Tara 3 ito, tara kaliwa. Makro. Makro boy, pala SD tayo base. Pala SD. Makro base. Makro ko, mid. Tulak. Ready, one up. Tuwap, pato sa torre, pre. Nice one. Sige, tulak nyo. Linis, mid, boy. Sa mid. Oh, pasok green na. Pasok green lahat, base. Pasok green. Sige, manipis yan, boy. Okay, pasok green, base. Pasok green. Sorry na sila. Pasok green. Tong ina mo, binantayan tayo, par. Progress party. MS lahat, boy. Tara, 3, 2, 1. Tara, tulak doon, base. Tulak. Okay, tulak nyo, par. Tulak nyo. Linis nyo. Linis. So, balik ha. Balik dito, boy. Pag ubos nyan, balik dito. Reso lang patay, base. Balik dito, par. Sa atin yung Torre, base. Mamaya yan. Mamaya. Wait lang. Ready lang. Makro lang, boy. Makro nga, base. Tutulak natin to. Makro nga. Makro ko, boy. Balik. Makro ko. Malapit kayo, boys. Lapit kayo, boy. Lapit kayo. MS lahat, ha. MS lahat, base. Okay, pasok rin patay, boy. Ready? Uy, gago. Makro ko lang, base. Tangina. Bull na naman kayo, pre. Tangina ni Mart. Tatanga-tanga, eh. Ito ko sa... Luka, Mart, ha? Inang yan. Likod, Palo, boy. eh. Harap likod, base. Makro ko. Tulak natin. Wala, atras yan. Dito lang, boy. Dito lang. Ready lang, boy. Okay, harap nyo sa MP, ha. Sa MP, harapan nyo MP. 3, 2, tara, low SG, base. Low SG. Nag-clashing sila, base. Saan yung nag-clashing? Mga namungkal na yun, boy. Makro ka, boy. Makro. Nag-clashing yan. Ito. Dito lang, tutulak natin, ha. 3, 2, tara, tulak, base. Tulak nyo, par. Tulak nyo. Gago, tulog yan, base. Tulog yan, pre. Tulog yan. Linis nyo, rest nyo lang patay, ha. Linis. Kasama MP, base. Linis. Pasok blue patay, ha. Pasok blue patay, base. Pasok blue. Ready lang dito, base. Ready lang. Gago, tangina, sabihan mo nga si Sid. Tangina mo, diyan ka pa nag-tore. Atin yung tore, uy. Dito lang, boy. King ina mo, Sid. Hindi patayin niya. Unak ang puta. Compress lang, boy. Pasok blue patay. Baba kayo dito, ha. Hindi ko kita yung taas, base, ha. Ready lang. Diyan lang kayo, harap lang kayo, base. Harap lang kayo. Wag. Lipat tayo, base, boy. Makro ka, base. Makro ka, tawid sa kabila, boy. Base. Eto, tulak nyo nga muna itong burat, boy. MMR din to, base. Tulak nyo nga muna itong mga tanga na to. Pajen. Tulak nyo, boy, ha. Tulak nyo. Linis nyo lang, base. Linis. Balik na, boy. Balik na. Low hydro, boy. Low hydro. Pwesto. Eto, tulak sa Nimrod, base. Nimrod. Tulak nyo, boy. Walang skill lang to, Torre, base. Ang bagal nyo, boy. Inahabol nyo pang gandulo, base. Tang nahaba nyo ngayon. Sabi ko sa burat lang, eh. Okay, palag nyo, boy, sa Nimrod. Tulak nyo sa Torre, base. Tulak nyo hanggang Torre, boy. Sa Torre. O, pasok rin lahat. Tang ina yan. Pasok rin lahat, boy. Pasok rin, patay. Gago, sabi ko sa burat lang, eh. Inahabol nyo pa yung Katipunero. Okay, pasok rin, boy. Pasok rin. Balik na dito yung mga nabuhay, base. Habol si Tupak. Balik na dito, boy. Takils kayo, boy. Magde-dep na lang tayo. Compress party. MS lahat, base. Makro. Nakalasit ni Sin. Makro, boy. Makro, ayun, oh. Okay, palag nyo. Tulak nyo sa Katipunero. Tulak nyo. Balik pinanggalingan, base, ha. Balik pinanggalingan, boy. Manggagaling low SG, base. Balik pinanggalingan, boy. Balik, makro. Meron sa likod natin, ha. Compress lang. Pasok rin pa tayo, mga namatay. Gapang dito, base. Okay, dito lang, boy. Ayun, oh. Makro, ha. 3, ito, tulak sa kay... Tulak nyo, bar. Tulak nyo. Maipit kayo dyan, pre. May, tulak nyo paloob. Sa loob. Sa mid. Oh, pabalik naman, boy. Pabalik. Pasok kagad green patay, ha. Pabalik. Sa kayos naman, bes. Ubusin nyo, linisin nyo. Pati burat, boy. Linisin nyo. Follow nyo yung mukha ni Tupac. Okay, pasok rin, boy. Pasok rin.
Ang ina tupak, mukhang burat eh. Pasok rin, pasok rin, pasok rin. Ako lang habot eh. Pasok rin, pasok rin, pasok rin, pasok rin. Dedep na lang tayo, boy. MA slot base, tara 3, 2, tara macro, boy. Galaw, galaw, galaw. Ito, linis na lang, oh. Linis na lang sa MP, sa MP, sa MP. Tulak pa mid, boy. Pamid. Klasin niyo sa Nimrod, boy. Klasin niyo sa Nimrod, base. Walang skill to, boy. Nag-skill sa Torre, boy. Linis na lang yan, base. Linis. Sige, linisin niyo, boy. Pasok agad green, ha. Pasok agad green patay, boy. Sige, linis lang yan, boy. Nice, din base. Pasok na lang green, boy. Nice, din. Nice, din, par. Regalo tayo, boy. Aray mo, grabe naman yung baby. Tangina mo, may iyak na naman, Toyota. Nice, di ba? Asa ko sa'yo, Madam Milda yung PN. Mag-archer ako. Dalawa bigay sa'yo. Sa inyo, epes yata. Saan mo pa? Gago. Tangina mo, nanta-trash talk na naman yung mga gago. Bakit lamang na ba sa MMR si Kat? Ay, 100 na lang. Open ko na yan, Bes. Ina mo, Sen? Bulbul ka? Hindi mo pinush yung... Ano? Ba't nga ilang ako? Bakit pumunta ka sa likod? Hindi mo pinush yung mga burat? Lalaro ka pa ba? Wait mo si Joy ah. Boss Maki, yung axe ko, nasa archer na. O, PU daw. Corrupt versus Carpenters. Ano yun? Pinupugo siya? Ewan ko, baka tinauhan, gago. Bakit? Mag-away? Bes ako nagpanalo, bes. Nalasit niya ba? Nakita ko si Sin eh. Si Sin bumato sa tower. Ah. Tingnan ko sa live mo mamaya.